Jadi kanangan nan tak talupokan. Nan dinanti-nanti kini lah tibo, nan ditunggu-tunggu kini lah datang. Manari-nari siriah carano, tagak marawa di alek gadang. Manari-nari siriah carano, tagak marawa di alek gadang. Cubo caliak dek Uda si marapulai, manih bana galaknyo di palaminan. Mukasuik hati kini lah sampai, jo anak daro babimbiang tangan. Mukasuik hati kini lah sampai, jo anak daro babimbiang tangan. Urang Minang baralek gadang, sakampuang urang mandoakan. Urang Minang baralek gadang, jadi kanangan nan tak talupokan. Urang Minang baralek gadang, sakampuang urang mandoakan. Urang Minang baralek gadang, jadi kanangan nan tak talupokan. Urang Minang baralek gadang, sakampuang urang mandoakan. Urang Minang baralek gadang, jadi kanangan nan tak talupokan. Pendamping dari istri dari yang dikukuhkan. Kemudian, yang kami hormati hadirin wal hadirat para undangan yang berbahagia. Pada kesempatan ini, kami mengucapkan selamat datang di rumah Lapang Koni ini dalam rangka kegiatan pengukuhan gola, tujuh orang gola niniak mamak gola suku Padang. Mudah-mudahan berjalan dengan baik dari awal sampai akhir. Pada acara ini terangkat tentu adalah pemahaman dari kan Kabupaten Padang Jawa untuk menyempurnakan tujuh gola ini, sairing sajalan, sairing samudiak, saciok barayang, saciok bakasi, mamak, suku yang lain, mudah-mudahan Acara ini, Bapak Ibu, terselenggara dan kami ucapkan banyak terima kasih kepada kawan-kawan kami panitia yang bisa hadir. Kemudian kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para donatur, baik donatur berupa uang, berupa beras, kelapa, dan lain sebagainya. Termasuk juga donatur melalui akikah dan donatur melalui tenaga pemikiran. Di antaranya, Bapak dan Ibu, adalah yaitu dari tujuh orang yang dikukuhkan. Kemudian dari Yefri Gusti dari Solok, Zamrul Aini sekarang juga sebagai Kasat Lantas di Kapolres Sawahlunto, juga beliau langsung mengirim karangan bunga. Kemudian langsung manggil kami Haji Arno. Kemudian Elvi Metra, Supir Aia dari Palembang, Asep Wahyudi, Kasat Lantas di Sawahlunto. Di sini salah satu raja donat tongkak badan kito mak samo. Kaki di langkah, kulit menaruh tangan, jantuang di mocah, tong lotang suatu kurang pokok-pokoknyo. Kok ado taherek, tageleng, tasingguang, tabuik, talungkup, bawiniak, iyo babori kami izin berpemilihan rumah, dari kami, dari kami, dari nan elok kami, ha. Tapi sambah lalu pulih, sampai sambah kumbali. Manih bana galaknyo di palaminan, mukasuik hati kini lah sampai, jo anak daro babimbiang tangan. Baliau, iyo, iyo, tu niat nan basa manjadi kaitan. Kamudian kito, niniak mamak nan duduak, urang limo niniak, di urang ampek niniak. Kona. Artinyo mano, ibarat apa balabuan, urang tapotan, kan tatapi tapuno marajo, teh namo urang limo niniak. Kona. Teh puno marajo, teh namo urang limo niniak, lah niat dia katuri. Bajalan banyak molah, urang jo kami, urang ampek niniak. Baa dek kami urang ampek niniak, lai duduak dulu batigo lo. Basoba, samantaro kami ambiak kito baiyo, puno marajo, sakian sambah panitahan nan ambo sambah kumbali ka puno marajo. Adat lah lamo kito pakai, iko dek kito malangsuangan. Tonang-tonang riak sumani, timpo riak malako. Sungguah ibarat daripado kami, ka bakeh kito. Sambah daripado itu, kini ko, manogih ka Jayo Bindai, manurun ka Kumbang Kito. Adat jo sorak kalau indak kito pakai, lah manaburi ka binaso. Baa di sinan kini ko, tantang panitahan jo panyambahan Datuak Manaro Rajo tadi, lah kami etong dari satu, lah kami bilang dari ruso. Yang partamo kini ko, pengukuhan gola, suku Sumpadang kiro-kiro tujuah urang lah tu. Iyo, tujuah, yo. Tujuah urang. Jadi kini, darah lah taserak ka lamari. Dagiang lah balapah tako, kuah lah kito kacau samantaro. Artinyo bona kini ko, ketek utang dek ansuran bakecek Naro Rajo kini kan, lunas utang dek bayaran. Ko kini lah tibo di bayaran adat limbago di Siponuah. Bahaso datuak niniak mamak kito di Sumpadang tu, tujuah urang, satapak dak buliah mundur, salangkah dak buliah maju. Kalau itam kecek liau, yo itam, putiah, yo putiah. Tibo di mato dak buliah dipicingan, di puruik dak buliah dikompian. Lari karajo mati, lari ka pangulu salasai. Kan itu nan Datuak Naro Rajo pulang bakeh kami sabanta ko. Kan batua, Datuak? Bana. Jadi, kini datuak-datuak nan batujuah tu, salah satunyo kini partamo Datuak Sutan Majolelo, Serik Dago, kan? Serik bagola Datuak Sutan Majolelo, Pangulu Pucuak. Iyo baitu malah Datuak, adopun dek kito makaikan sapanjang adat, manabuih sapanjang pusako, balah sakarang kini sacaro manuruik adat pusako. Alam manjadi adat tanamo urang samano Datuak, artinyo bona urang samano Datuak ka makai sapanjang adat, manabuih sapanjang pusako, mangocek sapanjang batuah, ka laluan ka mambari aia sarato jo nasi ka ribakan kito nan basamo. Bona. Ibu-ibu nan pulo kanduang minta diizinkan para datuak awak. Ibu-ibu pulo kanduang yang datuak yang dikukuhkan. Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, mengukuhkan pengangkatan angku-angku niniak mamak dari suku Padang. Satu, Yusra